Assalamu alaikum, құрметті достар. Бүгін Қытайдың телеарнасы Dragon TV деген арнада менің Stranger деп аталатын әнімді көрсеткен болатын. Сол Stranger деген әнімді көргілеріңіз келсе, жай ғана YouTube желісіне өтіп, Youku арнасында сол әнімді табалсаңыз болады. Және де сонымен қатар ертең Жапонияның NHK арнасында мен ең алғашқы рет жапон тілінде ән айтатын боламын. Қапы қалмаңыздар, көріңіздер, қызық болса әрине. Маған қолдауларыңызды беріп жүргендігіңіз үшін, тілеулеріңіз үшін үлкен-үлкен рахмет айтқым келеді. Аман болыңыздар, бар болыңыздар, әлемдегі барлық тыңдармандарыма жалынды сәлем. Қазақстанға, отандастарыма үлкен-үлкен жалынды сәлем. Сіздерді қатты сағындым, қатты жақсы көремін. Аман болыңыздар, еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай, әлемде бейбітшілік болсын.